Korende togotigana naye ngokomanya tu ng'a korwa ase ekenyoro gia Kiamirega nigo omosubati oyomo bw'emiaka ya egatwa asiretie obogima bwaye ase chinchera chi'obotutukanu. Nigo amagega y'ogotebekana ng'a nigo achiete konywa amarwa ase ekenyoro ase ekenyoro ekio ase chinsemo chia Nyaribari Amasaba eward ya Ichuni ko bono ase anyorete amakong'u na igo koirera ere gosiria obogima bwaye ase ekero bono iga omobere oye ogenderete gokenderera ase engendu ya keroka chingaki omoriki oito Dan Muzungu ekero nagotwariganeria oroboti rokobwatia. Nomoichano naboigo gokumia amaiga y'omosubati bw'emiaka egatwa, gosiria obogima bwaye ase chinchera chi'obotutukanu, ase ekenyoro kia Riamire iga kegotoka ime ewodi ya Ichuni ime ya Nyaribari Masaba, ekaunti ya Kisii. Ng'ina one narwete aa, tararetie aa, karibu obotuko obogima tatogeti, jumamosi tokaimoka nkaimoka mambia, nkarara rigipa timonyoretie. Ngotebi buna are aroche kaino gochia rogoro aa, nkarigia rende abanyakenyoro togatira gochia oo, tokorigereria korwa etirisa tokora omonwe araire inse. Koreng'ana na nabakuani aba, nyagosira nigo egotebekana achiete konywa amarwa ase ensemo eye, egentanda ake gekageire koirera ayamonyorete goika ogokwa kwaye. Omosubati oo nigo akoreretwe obochereri. Na abanto baetanetie abanto saba bamochererete bakamochibonga. Ekero bamochibonga, nario arusetigwe ao are aria mbaya, atabwate chinguru chinde. Buna akorwa nyagitari akabekerwa amache aria, akaegwa na amariogo ande, korende ase eng'encho konyora arosire, agatweka mo. Nabwatwe nabasacha saba bamosangerete ase enyomba, twachiete ororo, tokanyora emattress nabo ebekire inse. Negetambaa ekebariri, eh, nabo abekire egetambaa ekebariri inse kebekire ororo emattress ebekire ekarusia borere ekabekwa inse. Abanyakenyoro nigo bagikeirie egekora eke iga na gosaba eserekari gosoana na rimo rioka na gokora omochando oyo iga bw'amarwa atancheiri anene mono ase ekenyoro eke iga, na onde bwensi okorete egekora eke iga achie koimokerigwa egetambokero kie richiiko egetindi. Antebie eriansa eri, takonya gotokora amariansa gochia igoro. Ebe abane, ebe onde bwensi. Komoranche, ee amaru amaru naro, naende narenge korwa kare, lakini goikera aa aetanirie, buna bono naragerete omwana Marisa araire, atigete ebing'werere ebi. Mong'ina oyo ominto takonyara abana aba, eh. Bono iga nko nkorera tore togende, kayio agochakera, oyo nere konya nere mambo yote. Tore ekegima, onye togokwa tokwe, amarwa asire. Amarwa. Mono abasubati abake baburekaine nabana, omong'ina akorwa oo omwana oye osoa, bakorwa obonyaka. Yatoita iga iga, na amaru, na abagambi, na abasigari. Nigo bagocha boyia chibese batiga amabe kagenderete, mabona amabe buna aya na amaru arentire. Ntwachiete rogoro iga aria ee tokarigereria ase omosubati oyo are arenge, iga abekeretwe eraini. Obotuki nigo bwachakigwe erio komanya eki kererete nyagosira agasiria obogima bwaye, chingaki omobere oye ogasene gokenderera ase engendu ya keroka. Aba babwenerete kobwatwa, bachekerwe atua, kera mbatamete, tiga eserekari barigie, ee barigie, intwe twagete intwe mwananchi intwe tigokora gento mwa mwakana ng'aki. Tiga tomoira mochari. Twamorusia oo chinsa isano na ibere, twamobeka mochari, bono noo are ase engendu. Koripotera egetaseni kia Getembe korwa iga ase ekenyoro eke iga kia Riamire iga kegotoka ime ya Ichuni ward ime ya Nyaribari Masaba, erieta riane igo nkorokwa Dan Mzungu.